Tá Sheachtain náisiúnta na Bithéagsúlachta faoi lean Seoladh agus I bPáirc náisiúnta Bheatha in nGleann tá ceiliúradh spéisialta ar bun darb ainm le Seoladh don dúlra. Tá go leor imeachtaí ar siúl do ghaoine ar aithin íscriopa agus ar cheann de na himimeachtaí sin, seoladh Scannán ciille nua do pháistí a rú buint ag páistí ón cheantar seo leis. Bhí an premier an seo anart agus bhí mis mar astragu sa Scannán gáilnta faoi nGleann Bheatha. Dóla má céhotéirta sa se na crin neidirthe a elrás agus iad a bhéh foies agus fáréití bitir dá chuid don na crin neamhtúsa. Hiúm go sé an bhaid hí lán rudaí isteachán faoi crin faoi fiorua faoi na páistí bhí sinnta mai. Tá téhhart mhór leis Scannán má tá sé ionta téhhart a bhfuil buinteigh páistí leis mar rud a Gleann Bheatha geirí chuo bhéim na tá sé de geirín dúlairt aráist an dóibh breile sé bhéon seo. Leannaí imeachtaí na fella le Seoladh don dúlra an seo I bPáirc náisiúnta NGleann Bheatha a ré go dtí dúnaí mar a leannaí imeachtaí Sheachtain na Bithéagsúlachta ar fad na tíre. Catherine Aip Cúla4, Aip Cúla4, NGleann Bheatha.